Penuh apo lah tantang rentangan. Kelen nampek ko. Ma jalan ko? Lambek ah. Tolong, Cek. Wah, angkek batu ko, tapin, tapin. Marilah. Tolong dia pilik ang mah. Tolong siko angkek wah. Angkek ah. Oh. Siko iko ah. Eh, pakak baja aku mah. Eh, oh, harus ganti tampek di rumah. Stop. Aduh, dukun. Dukun tampek ko. Aduh. Awak. Hah? Sia namo? Hah? Sia namo? Urang. Sia namo? Oh, dia. Mano duit nang ko? Wah, tinggi dah. Ha, tu ah. Mano duit nang ko? Kerubek ah. Tolong saketek ah. Pandai sanantek, mano tu dia nak dukun dia siko. Eh, dah dukun mah, pai-pai lah, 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 lah. Dia siko. Teh ko. Angkan duben lah ko. Ini teh ko ah. Eh, batu, mua batu. Masa santek dan cik ah. Manga, set, set ah. Kawan kan. Aduh. Inyo lari anak ayam di siku eh. Anak ayam apo tu, talua, talua, ciek, talua barang. Ah, itu nah. Lari ni. Cik ayam ni. Itulah. Den, biarlah. Den pemain. Ha. Yo, lah ka pulang, den caliak anak ayam kandang. Lagi makan ya nah. Anak ayam den 10 eh. 11 tingga. Gulu. Nyo ambiak atau batambahan ko? Nyo ambiak tu nyo, atau nyo tambahan ko? Ni 12 jo anak ayam urang lain ko, anak ayam lain ko. Eh, tu anak, nyo anak ayam awak, ah, tu tambah tu awak maliang anak ayam urang dikit. Eh, itu namo awak maliang namo lah. Ha. Kiro lah den ayam maliang tu. Inyo tu yang nyo ambiak liak. Itulah. Tolong cik ah. Bisa lah. Tolonglah. Bisa tu. Tolonglah. Macam tu eh. Tadi dulu penuh challenge kemari dak. Ah, mau penuh challenge, aduh tu. Dek, ba, ba. Tapi ada engkau, tapi nak ado urang siko rumah. Ba challenge kemari tu, ba, maksudnyo tu ah. Ba. Penuh rintangan tu ah. Ba, kateh bukik pai dukun. Dukun santet ah tu. Ah, ai nah, dukun santet hebat nah. Santet je deh. Santet lah. Bisa santet dah. Wah, mungkin badan. Lagi melan lado bisa rumah. Duo MPASI. Weh, ko iyo ko mah. Amak lagi duo. Lah, ma nomor WA ko? Buka cek lah. Buka, buka. Wah. Eh, ado ka caliak ka nengok. Bafoto, ha? Ya, beli ko lah. Ha. Nak ko ah? Wah. Ha. Dong alang namo dah. Bahaya mancaliak foto leh, wah. Eh, capek se lah. Anak saten aku ni balik boleh, ha. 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 Eh, capek lah, lambek-lambek setiap di kurang aku dah mulai 5 detik ni nah. Pulsa ndak cukup, cek. Beda nah, piwek. Deh, tahu lagi lah. Maruik ah. Yo, kirim kemudian. Boleh-boleh lepak paja tu. Aduh, bah deh. Oh, ya, panah. Ah. Ah, entek dah, deh. Bara paku? Bara paku? 150 paku lah. Tambah ciek lai. Tambah ciek lai. Ah, tambah. 150 lah. Kalau 105 paku, tigo. Kalau 200, ciek tu. Ah, 200 lah. Nah, pas nah. 200. Ah. Nah. 200 ciek ko. Ko minta ciek ko? 150 tadi. 105, tigo, tigo iko. 150 eh? Kalau 200 ciek lah, nak, lah, nak, ciek lah. Lah, lah. Eh, rusak tadi lah. Gini deh. Hah? Lai. Dia lagi pes-pes, oke. Aku punyo adik ni ambiak tadi mah. Deh. Dia lagi pes-pes ko nah. Cuba deh lah. Lah, santai lai, santai lai. Santai lai. Yo, ambiak boneka. Apa dia? Ambiak lah. Ambiak lu. Eh, lamak eh, Pak. Mana saya boneka tang eh? Siko ancak ko. Lain ah. Mocek lai. Pacah ah. Mantap sih lai. Nah, kuah. Ah, hari ni nah. Boleh. Angin lo paja ko. Ondeh, panek lah cari kaki dua. Mabok dulu. Mak lai. Ha, dulu ah. Cik lah. Ang ado tolong santan dak ko? Bapak dukun nak. Cik ni baca. Macam nah. Ah, tuah. Santan tu mantap lah, Weh, Pak, ado berita baru tadi masuak, dek. Sadis. Aduh. Ikan dah cagok. Baru berita, bah. Bah, bah. 10 barajam, bah, tolong, bah. 24 minit yang lalu. Tak ada. Bah, cari nolong, eh. Hah? Eh, tapi dia manyantet, nah. Ko berita penting, mah. Ambo penting tu. Ibo ikan tu cagok, eh. Terus rame nak koncek. Tibo lua mati, eh. Eh, bisa ibo nah. Bisa deh. Nah, nah. Doa soleh nah. Iyo, doa. Kiamat hari nah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alah bangke maninggal tadi nak. Kirim sih doa lah. Iyo, baleh. Santai lah, santai lah. Tu bau urang dah. Kanai santet taruih nah. Jadi nyo satiok malam-malam muntah paku taruih nah. Kayaknyo. Yo, 200 paku kan. 200 muntah paku dah. Oh, cik dah. Tanam, tanam dakek rumah. Oh, rumah. Yo, dakek pohon. Dakek campan macam campan. Ndak. Tanam tu di dakek rumah yang baji tu. Campan ko, ah? Tu nak kanai santet namo dah. Oh, santet dah. Wah. Kanai. Sehat, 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 sehat walafiat namo dah. Sehat walafiat. Ah, tolong, Pak, ngecek. Alah, awak pulang deh, Pak. Lah, lah, lah. Ah, cuba, bawa ya. Eh. Yo. Tanam deh. Yo, yo, yo. Eh, deh, mak, mak. Oh. Aduh. Bah, kan, ndak mati baja tu mah. Baru? Ah, ni rumahnyo main batekong dari tadi. Hah? Batekong. Eh, laloknyo ko, ko dah laloknyo nak mati deh. Ado sahari mah. Tu malam lalok ah. Lah sore lo hari kini ah. Nak cigok hari nak santet deh. Tu baca lah. Baca lah. Baca lah dah. Ni lah pusing rumah. Kuek mungkin kerja nak. Ilmu bertapan. Nyo ilmu putih tapi ilmu hitam. Alah ni. Ilmu biru. Pink se bah. Pink se lai. Abu-abu se lah. Suka tiang lah. Kilo. Eh, ngapain? Tu bah, jari ni deh. Tamang satu pajamo lah. Dah. Dah lah. Mati lah. Onde. Eh, sakik paruik kan ko. Eh, di ma ko? Onde. Ndak ado urang pai ka tampek ni kiro ah. Eh, ndak makan 2 hari ah. Aduh. Masuak lah ko. Minum lo Milo ko saketek lah. Ah. Sagar lai. Lai. Mantap urang lah. Wah, mati. Mulai tu. Jam 3 hari ni. Nah. Sudah tak enam ah. Apa yang kuniang lah. Assalamualaikum. Oh, maningga urang lah. Eh, nyo pagarahan itu rumah. Weh, simpang cik tadi dak? Eh, simpang. Weh, itu tanam tu tadi nyo pagara sajo ni mah. Tadi di situ lah wasiat lah urang ah. Ni ronda dulu, ni ronda dulu. Lai siko Honda ko lah. Ah, merek ko. Mio merek ah. Rancak lah. Apo tu lah? BA 655. Ah, mati lah kena. Ah, tunggu siko dulu lah. Weh, mangang siko. Undang ko ya? Yo. Kicuah dah dia. Ba. Tanam ni lah.